Peẽ pene ñe'ẽ, ápe ko karai aje'íma oikuaase hína kuri he'i mba'e ñe'ẽtépa ha'ekuéra oñe'ẽ, péva guarani rehegua avei, ajépa? Ha'e avei, ha'e avei, sino guaraniete ore mba'etévante, ko ñe'ẽ ha'éma pende kóa opy. Apy ore rojapysaka mamongatu peve peve. Che la aguerohoryvéva la ne ñe'ẽme la ere ore originario. Ndapejéi la maymave he'íva indio. Upéva peteĩ error histórico jakorregi arã ha son naturales de esta tierra, originario. Originario. Ha péa, péa, péicha ja'e arã. Upévare ha'e namakena ndoje'éi arã ore ypykue sino pende Ypy gueteri. Upearã Estudia, upearã ou estudiante ápene oikuaarã mba'épa he'ise raíz. Pende rapo ore. Pende rapo ore. Aporandumíta ndéve peteĩ ahendu va'ekue peteĩ umi ostudia he'i científicamente la guaraníko he'i tekoa he'i. Ha peteĩ cacique amo Candelaria-pe Argentina-pe ohendu chupe mba'éicha peje peẽ ha'e chupe. Ha tekoha he'i chupe. Ha che avei ha'e tekoha como ñane ñe'ẽme. Péva ha'ekuéra he'i tekoa. Aipo científicamente ndaikuaái ha'ekuérapa ostudia porque ko'ág̃a ko peteĩ instituto de lengua. Ápe ko karai porandu che. Oréve tekoa voi. Tekoa pejepe. Tekoa. Por la parte de la comunidad ndaikatúi voi ore ro'e porque peẽngo peje la comunidad perekopái mesado que sea tupa o la comunidad. Ore comunidad pe orekopaite peẽ peje aje. Ore como pentende hag̃uánte ro'e la comunidad. Tekoa ko. Ah, tekoa. Tekoa voi. Tekoa. Tekoa. Ah, porque comunidad ko castellano. Upéva ko castellano. Claro. La che ndarekói mba'eve piko mba'e ha'éta peẽme. La che comunidad. Mba'e área pomboguapýta. Chéngo areko comunidad-mi ame. Che guerekóvante he'i. Tekoa. Tekoa. Otra he'i tapy. Tapy. Ah, peẽ peju, pejopou peju. Ore pejopou. Ore rojopou vai teko amboaty. Que nos reunimos en la iglesia. Jajovisita. Peẽ peju visita-pe, ha ikatu ore ro otra parte visita-pe, la jopou. Ah, ore ro'éva jopói. Jopou. Ha pe jopoukue oiperu ejopói ave. Jopói, sí. Péva ha'e hína. Tembiupi ra'ĩ ave. Tembiupi. Ha'e roguerovy'arema. Peẽ tapehomimi péicha okaraháre. Che peteĩ pe kuñakaraípe aikuaávaicha péicha pe artesanía. Ah, sí. Oĩ ápe ohóva, oho alguna vez ahávi San Ignacio. San Ignacio-pe. Okã porã. Ah, sí. Pehendúpa ko? Oñandúva algo. Lo que era na. No, ndaha'éi ñande rehegua. No, naturaleza pea, nañatañáiva. Nañatañái. Sí. Ndaikatúi ñandéve nome'ẽi ni Ñandejára nome'ẽi ñandéve gusto. Yro'yeterei hakueterei. Ah. Don Benito, ndéko la remanda, ápe rejeýtema la jaha jey hag̃ua, jajevy hag̃ua. Sí, señor. Bien, don Benito.